Pola genjrengan atau strumming yang digunakan di lagu ini down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up. Jadi, mainkan setiap chord dengan cara chord yang digunakan di lagu ini G. G yang bentuknya seperti ini ya. Kemudian C9. C9 ini seperti G. Cuman jari telunjuk diturunkan dari senar 5 diturunkan ke senar nomor 4. Kemudian jari tengah dari senar nomor 6 diturunkan ke senar nomor 5. C9. Jadi cuman diturunkan aja G C9. Mainkan 4 kali putaran.